Mes salutations à tous. Avant de développer le sujet que je voulais faire, je vais d'abord faire cette vidéo et je vais m'adresser en public. Parce que ça a été fait en public et que il y a des personnes qui préfèrent aller avec Monsieur Oligui pour leurs intérêts personnels et jeter les autres en pâture. PH Gunju, je tiens à te dire que le nom Gunju, c'est un nom familier. Le nom Gunju, ce nom, je te dis, il y a des personnes à Facebook qui ont la famille et qui connaissent des familles et qui sont parentées aux familles. Moi, je suis parentée au Gunju, au côté gallois. Ma grand-mère s'appelait Gandaga Véronique. Gandaga y est à côté. Si tu te renseignes bien, on te dira qui était au Gandaga Véronique. Orlando Pays, à Port-Gentil, mon arrière-grand-père. C'est un domaine familier. PH Gunju. Ndao, je te dis bien, parce qu'il faut qu'on vous dise maintenant les vérités. On vous dise maintenant en public, parce qu'on ne peut pas jeter les autres pour leurs intérêts personnels. Ndao, je te dis bien, Ndao, son père, si tu connais bien, tu te renseignes bien, à Mémé Nombier et ma grand-mère sont des frères et sœurs. C'est pas une parenté que je suis allée chercher. C'est dans le sang. Dans le sang. Gunju là. Je connais des femmes. Ils me connaissent très bien. La jeune là qu'on a nommée là, tout récemment là, à la communication. Si elle a de bons souvenirs, elle te dira. Elle te dira. Louise. Ok? Et celui qui était aussi en diplomatie. Donc, il ne faut pas venir me jeter en pâture. Et là, ça suffit. Quand ma nièce avait fait un post sur toi, j'ai négocié avec ma nièce pendant des minutes pour qu'elle retire ce post, pour qu'elle ne fasse plus de vidéos sur toi, ni de posts. J'ai négocié. Parce que nous, on ne connaît pas mettre les hommes avec qui nous avons eu des relations intimes en pâture, en pilori. On ne connaît pas ça. J'ai négocié avec ma nièce. C'est ma nièce, hein. C'est pas la parenté. En haut, la parenté vraie. J'ai un côté commis, du côté de mon grand-père, un dénom Florent. Renseigne-toi bien. Renseigne-toi bien. La veuve, la défunte veuve, Bifo, à lui, Igoué, c'était la soeur de même père, même mère, avec mon grand-père, un dénom Florent. Demande à M. Ping. Demande à M. Ping, qui était Igoué Ndjali. Ndjali, le nom Ndjali là, c'est le nom de ma famille, au côté Nkomi. Faut pas venir me faire des trucs, parce que quoi, on veut être nommé, parce que quoi, on croit être avec M. Oligui, le président
de la République. Monsieur Oligui, que tu vois président là. Hein? Je veux aussi te parler. Moi, je suis Batéké par alliance. Mes sœurs, je te dis bien mes sœurs, elles sont du Haut-Ogooué. J'ai des sœurs. Du Haut-Ogooué, hein, ce n'est pas une parenté que je suis allée chercher. Hein. Ce n'est pas une parenté en haut. La personne qui m'a élevé, c'est mon père. Je suis du Haut-Ogooué. Si je veux voir Oligui, je peux passer par ce côté et par même celui-là, le jeune qui est au taxi Gab là. Son nom là, je connais. Il faut que tu arrêtes. Négocie ta nomination sans les bruits de bottes. Négocie ta nomination sans les bruits de bottes. Tu viens écrire le nom de Jonas dans un commentaire. Pourquoi? Je ne commente jamais sur les posts de Jonas, les vidéos. Où je suis active, c'est chez la jeune dame, princesse de Souba. Parfois, je ne suis pas d'accord, parfois, je suis d'accord. Et la page Feni, je suis souvent là-bas. Et les autres, amis, mais pas chez Jonas. Négocie ta nomination sans amener mon nom ou les noms des autres. Moi, je parle de moi. Les gars là, les autres compatriotes là, Yannick Nomba, Parfait, Landry Washington, Stéphane Zeng, il y a quelques années, quelques mois, je n'étais pas avec eux. Je ne les connaissais pas. Aujourd'hui, tu cours de gauche à droite pour faire des amis, pour avoir des amis. Avec moi, ça ne marche pas. Je te parle en public. Parce que quand on veut me jeter en pilori chez monsieur le président de la République, je ne vais pas accepter ça. Quand je fais mes posts, c'est pour l'interpeller. Et parfois, je partage dans les pages son actualité. Il faut arrêter. Moi, je ne mélange pas ma famille, mes relations familiales ou autres avec mes valeurs, mes convictions. Et il faut que tu arrêtes. Fais ta négociation sans les bruits de bottes. Je te remercie. Je ne vais pas aller faire ça en inbox, c'est ici. Parce que le président de la transition, renseigne-toi bien. J'ai la famille, hein, mais je ne suis pas famille. Je te remercie.